Il y a les chansons qu'on reprend parce que l'instant nous y invite, il y a celles qu'on compose parce qu'on a le temps de les composer. Avec toi, j'ai tout mon temps. L'éternité pour y bosser. Avec tout ce que tu m'offres d'amour, forcément, je me dis, je vais finir tout en haut, quelque part, au-dessus des autres. Parce que c'est ça l'amour. C'est se sentir projeté loin au-dessus de toutes les mêlées, au-delà, quelque part, inatteignable que par l'autre. Parce que c'est ça aimer, c'est de se laisser rejoindre que par l'autre. Je ne veux que toi. Je raconte tout ça, il me semble que je n'y connais pourtant rien. À l'amour, je veux dire. Et c'est toi qui m'inspire, rien de plus. On peut être le dernier des humains et se rendre finalement compte de tout. Comprendre enfin, pour peu qu'on te rencontre un jour, toi. C'est ça l'amour. Ça ne s'explique pas. Ça se ressent, ça se subit presque. L'amour, c'est t'apercevoir dans l'espace d'une seconde qui en vaut mille. L'amour, c'est ta main dans la mienne, ta tête sur mon épaule. L'amour, c'est quand ton pas en marchant s'accorde au mien. Quand on ne se heurte pas les hanches à chaque mouvement, mais que nos corps s'assouplissent l'un l'autre. L'amour, c'est quand sans prévenir, on décide de s'arrêter, s'embrasser au milieu des passants. Quand on décide de ne plus marcher, mais de se regarder, de se goûter les lèvres, parce que le temps nous presse davantage que la route que nous arpentons. L'amour, c'est ne plus faire attention aux autres. L'amour, c'est un peu d'eau bouillante dans l'hiver de nos solitudes. C'est une main délicatement posée sur nos fronts quand nous hurlons à la nuit toutes les peines de nos vies. L'amour, c'est aussi cet étang d'été dont on voudrait jouir ad vitam aeternam, mais qu'un automne vient rafraîchir. Bien sûr, je ne te parle pas d'un amour tendre et simple. Je déteste la simplicité. Elle ne vaut rien. Elle s'épuise d'elle-même, elle s'assoupit sans un bruit et disparaît dans un courant d'air. Non. L'amour dont je te parle ici vaut une armée de démons, perfore chaque viscère, provoque suées et gargouillements, nausées et migraines, fièvres et tourments dans une valse qui ne laisse pas de répit et abandonne le corps et l'esprit parfaitement béat, repu, sans force pour y faire face, dans un abandon absolu, et la volonté de s'offrir mon corps, pourvu qu'il y ait un nouveau lendemain, une nouvelle aurore, une nouvelle étreinte, un nouveau sourire, un nouveau rendez-vous. Aussi l'amour, c'est d'apprendre avec des pincettes. C'est un papillon dont il ne faut jamais froisser les ailes. C'est une chose si fragile qu'il faut apprendre chaque jour comment on l'entretient sans jamais lui faire offense. Il faut être attentif. J'en ai tant vu s'abîmer par négligence, je ne serai pas négligent. Je veux protéger celui que j'ai senti grandir entre nous. Je t'assure que je ferai mon possible pour convertir tout en rire. D'abord parce que t'entendre rire est la sonorité la plus ravissante que je connaisse. Parce que ça me met chaque fois en joie. Parce que si tu es heureuse, alors je n'ai jamais aucune raison d'être triste. Regarde-toi dans mes yeux, tu sais. Regarde-toi dans mes yeux. Tu es celle que mon cœur a choisi d'aimer pour tout ce que tu es de plus que les autres. Plus souriante, plus rieuse, plus en retrait, plus fragile, plus connectée à la terre, plus insolente, plus rebelle. Pour le jeu de lumière sur ton visage endormi au matin, pour ta voix, ta manière de m'étreindre, de me parler, de t'offusquer. Avec toi, j'ai retrouvé ce goût de regarder la pluie tomber derrière les carreaux, d'y laisser la marque de mon front et le dessin d'un cœur dans la buée de tous mes soupirs. J'ai retrouvé ce goût de sourire en marchant, l'esprit braqué sur tes grands yeux, soulignés de paillettes, le regard perdu comme celui d'un somnambule. J'ai retrouvé ce goût d'embrasser pendant de longues minutes, ma respiration rythmée sur la tienne, yeux fermés, de savourer tes lèvres, leur douce humidité en épanchant ma soif, ce goût de caresser ton visage, ce goût aussi de m'habiller le cœur un peu chaque instant, de piquer une fleur à la boutonnière de chacun de mes gestes, comme si tu pouvais me voir les exécuter, me demander chaque fois ce que tu en penserais si tu étais là. Car enfin, chacun de mes actes n'a plus d'importance que si tu les appréhendes. Sans toi, je ne suis qu'un vide abyssal dont chaque geste est vain et fade. Et tu me rends d'un rire, d'un regard, parce que ces moments semblent éternels, que le temps y demeure comme suspendu, et l'espoir fou que la vie elle-même peut être éternelle. J'étais entier avant toi. Je suis la moitié de moi-même aujourd'hui si tu n'es pas à mon bras ou de l'autre côté de la table où je dîne, à l'autre place du lit où je m'endors, à l'écoute des phrases que je prononce, à la lecture des mots que j'écris.
nature que de ne pas vouloir me projeter jamais d'ordinaire. Sauf à dire finalement que depuis toi j'ai très envie de regarder un peu plus loin. Je ne crois pas au destin ni même en un Dieu bien précis, mais j'aime absolument les hasards de l'existence, ceux qui nous mettent face à face un jour sans trop prévenir, et desquels jaillissent des remises en question, des doutes, ébranlent d'un jour l'autre toute conviction. J'aime entre tous le hasard de notre rencontre. Je partirai heureux d'avoir vécu. À ton seul contact, mon existence est comme consolée d'avoir seulement jailli. C'est idiot sans doute c'est extravagant. Pourtant je t'aime, Juliette. Je suis fou de toi. Regarde-toi dans mes yeux, tu sais, regarde-toi dans mes yeux. Tu verras comme tu es belle. Toi.